Caṇḍālapukkuse na kiñci parivajjeti, sabbameva abhivaḍḍhati na dakkhiṇaṃ bhūminaraṭṭhānaṃ na pattiyā, na cāpi mantayuddhena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano, buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya va cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti, tecca sagge pamodatīti. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasāyo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ, acariyūpakkhitaṃ āhu amoghaṃ tassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ brahmadassanaṃ, anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhagavā bhikkhave tathāgatānaṃ anupādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato Buddhāni vigacchanti uttariṃ. Sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appamādā te manussesu, ye janā pāragāmino, athāyaṃ hitvāpadāni, evamevānudhāvati. Idha kho sammā dhamme dhammānuvattino, te janā paramessanti paccuddeyyaṃ sudukkaraṃ. Dhammam dhammaṃ vipākasukkhaṃ bhāvettha paṇḍito. Okā anokkamā dhammaviveke yattha dūramaṃ, tatra viruḷhicittaseyya hitvā kāme aticcano, pariyodapeyya attānaṃ cittakklesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyā sammācittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapac cayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavi have pātubhavanti dhammā, aṭṭhantino jhāyato brāhmaṇassa halassa gandhabba pāyanti sabbā, yato pajānāti sahetu dhammaṃ, yathāhave pātubhavanti dhammā, āṭāpino jhāyato brāhmaṇassa halassa gandhabba pāyanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi, yathāhave pātubhavanti dhammā, āṭāpino jhāyato brāhmaṇassa utupayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro varo bhāsayamantalikkhanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ, paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā, evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Anekajātisaṃsāraṃ saddhāvisaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ, gahakārakadesosi punaṃ gehaṃ na kāmasi, sabbā te phāsukā bhaggā gahadhukaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ dhammānaṃ khayamajjhagāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavata sabbadeva